ሰላም ሰላም ኣሕዋተይ፣ ከመይ ቀኒኹም? ከመይ ኣለኹም? እምበኣር ሎማዓንቲ ድማኒ ብዝበለጸ ኣዝዩ ኩሉ ግዜ ዝጠቕመናን ብኡ እየ ተመሊሰኩም ዘለኹ። ገለ ሰባት ግን ብዛዕባ ዝብለን ክንፈልጥ ንደሊ ኣለና ዝበሉኒ እውን ኣለዉ። እምበኣር ሎማዓንቲ ድማኒ ብዛዕባ ዝለን፣ ቨለን፣ ሞኸን፣ ቮርደን እንዳበልና በዞም ኣርባዕተ ቃላት፣ ምናልባት ኻን ድማ ሓደ ሓደ ግዜ ኣብ ገለ እትዮ ኣለኹ፣ በዚኣቶም ክንዘራረብ ኢና። በኣር ኣሕዋተይ፣ ከም ቀደምኩም ሓገዝኩም ኣይፈለየኒ። ሸር፣ ላይክ፣ ኮሜንት፣ ሳብስክራይብ ከይረሳዕኹም ኣተባብዑኒ ኢኹም። እምበኣር ኣሕዋተይ፣ ብዛዕባ ዝለን፣ ቨለን፣ ሞኸን፣ ቮርደን ኦፍ ኻን ድማኒ እንታይ ማለት እዮም? ብዛዕባ መዓስ ኢና ኸንጥቀመሎም እንዳበልኩ ክገልጽ ክፍትን እየ። ጽን ኢልኩም ክትሰምዑኒ ብኽብሪ ዕድመኩም። እምበኣረይ ናብ ትምህርትና ንኺድ። እምበኣር ቁጽሪ 1 ንርአ። ዙለን። ዙለን ማለት ዝመጽእ ማለት እዩ። ንዝመጽእ ኢኻ ትጥቀመሉ። Dus toekomst ማለት እዩ። Toekomst፣ ንtoekomst ትጥቀመሉ። Ik zal komen, ik zal gaan እንዳበልካ ትጥቀመሉ ማለት እዩ ዝኸውን ዘሎ። ቨለን ድማ ቪንሰን እዩ ወይ ድማ ድልየት። ቨለን፣ ik wil gaan, ik wil slapen, dus ድልየት እዩ። ቪንሰን ድማ ይበሃል። 3 ድማ ንርአ። ሞኸን፣ toestemming ማለት እዩ። ሞኸን ፍቓድ ምሕታት ድማ ይበሃል። Toestemming ሞኸን እዩ፣ ፍቓድ ምሕታት ድማ እዩ። 4 ድማ ቮርደን እዩ፣ ምቕያር፣ veranderen። ቮርደን፣ ik word Bas, ik word እንዳበልካ ክትዛረበሎም ትኽእል ኢኻ። ምቕያር ማለት እዩ። Ik word ትብል ቮርደን ማለት እዩ። እምበኣር ኣሕዋተይ፣ ብዛዕባ እዚኣቶም ክንመሃር ኢና። ቀጽልና ንርአዮም። እምበኣረይ ቁጽሪ 1 ንርአ ሕጂ ኣሕዋተይ። ዙለን። ዙለን ማለት ንtoekomst ኢኻ ትጥቀመሉ። ዙለን toekomst፣ voorstel en belofte ትጥቀመሉ። ንመጻኢ ክትዛረበሉ እንከለኻ፣ voorstel ድማ ድልየትካ ክትገልጽ እንከለኻ፣ ወይ ድማ ከምዚ ክኸውን እዩ ክትብል እንከለኻ፣ belofte ድማኒ ብደስታ ዓይነት እዩ። ገለ ነገር ክትገብር፣ ንገለ ነገር ንሰባት ትነግር ማለት እዩ ዘሎ። Gebruik je voor later፣ ንዳሕራይ ትጥቀመሎም ማለት እዩ። Gebruik je voor later. Iets wat gaat gebeuren. ንሓደ ነገር ድማ እቲ ከጋጥም ዘለዎ ማለት እዩ። Iets ማለት ሓደ ነገር እዩ። Wat gaat gebeuren ማለት ድማ ሓደ ነገር ከጋጥም እዩ። ስለዚ ነቲ ዘጋጥም ዙለን ትጥቀመሉ። እምበኣር ቁጽሪ 1 ንርአ። Ik zal komen፣ ክመጽእ እየ ማለት እዩ። Dus dat kom jij niet, maar ik zal komen እንታይ እዩ ማለት እዩ? ክመጽእ ይደሊ ማለት እዩ። ድልየት እዩ እዚ። Ik zal komen። ንኣብነት ንሓንቲ ሃገር እንድሕር ፈቲኻያ፣ ኣብኡ እንድሕር ዓርክኻ ኣሎ ወይ ገለ፣ ኦ፣ ik zal komen፣ ክመጽእ ይደሊ እየ ማለት እዩ። ግና ክትመጽእ ኣይተዳለኻን። ግና ንvoorstel ይበሃል። ንመጻኢ ወይ ድማ ንtoekomst፣ ንመጻኢ ክትከይድ ትደሊ ማለት እዩ። 2 ድማ ንርአ። Ik zal u helpen። ክሕግዘካ እየ ማለት እዩ። Ik zal u helpen። ክሕግዘካ እየ ትብል ኣለኻ ማለት እዩ ዝኾን ዘሎ። 3 ድማ ንርአ። Wij zullen morgen bellen። ጽባሕ ክንዳወል ኢና ማለት እዩ። Wij zullen morgen bellen። ጽባሕ ክንደዋወል ኢና እዩ ዝብል ዘሎ። 4 ድማ ንርአ። Zal ik u helpen? Dat is vraag. Zal ik u helpen? Voorstel እዩ እዚ። ክሕግዘካ እኽእል ዶ ማለት እዩ። Zal ik u helpen? Voorstel ይበሃል እዚ። ክሕግዘካ እኽእል ዶ ማለት እዩ። Onthoud maar dit, zullen later, toekomst ማለት እዩ። ዝመጽእ ግዜ ንጥቀመሉ ማለት እዩ ዝኾን ዘሎ። እምበኣረይ እምበኣር ደጊምና ቁጽሪ 1 ኸኣ ንርአ። Zullen ማለት እዩ። Zullen gebruiken voor toekomst, voorstel, aanbod ኢልናዮ ጸኒሕና ኣለና። Uitleg ድማ ንርአ። Het laat zien dat iets gaat gebeuren. ሓደ ነገር ከጋጥም ምዃኑ ትነግር ኣለኻ። Laat zien dat je iets gaat gebeuren. ሓደ ነገር ከጋጥም ምዃኑ ትነግር ኣለኻ። Of dat je iets voorstelt. ወይ ድማ ትብል ኣለኻ፣ ክኸውን ኣለዎ ከምዚ ኢልካ ትዛረብ ኣለኻ ማለት እዩ። Voorstel ድማ ይበሃል። Zullen ድማ ንርአ። Zinnen ድማ ንርአ፣ ሶሪ፣ zinnen። ቁጽሪ 1 ንርአ። Ik zal morgen komen. Ik zal morgen komen ማለት ጽባሕ ክመጽእ እየ ማለት እዩ። Toekomst እዩ እዚ። Ik zal morgen komen. ብደስታ ክመጽእ ይደሊ ማለት እዩ። Ik zal morgen komen. Toekomst እዩ። 2 ድማ ንርአ። Zullen wij beginnen? ክንጅምር ንኽእል ዶ ማለት ድማ voorstel እዩ። Voorstel ድማ ንገለ ሰባት ምርጫ ትህቦም ኣለኻ ማለት እዩ። Zullen wij beginnen? ክንጅምር ንኽእል ዶ ማለት እዩ። Zullen wij beginnen? Voorstel ድማ እዩ። ንገለ ሰባት ትዛረቦም ኣለኻ እሞ ክገብርዎ ማለት እዩ። ብሓንሳእ ክትገብርዎ። 3 ድማ ንርአ። Ik zal je helpen. Aanbod እዚ vraag እዩ። Aanbod. Ik zal je helpen. እዚ ክሕግዘካ ይኽእል እየ ማለት እዩ። Ik zal je helpen. Dus vraag en antwoord ድማ ንርአ። Zullen wij naar huis gaan? ርአዩ ሕጂ። Zullen wij naar huis gaan? ናብ ገዛስ ክንከይድ ንኽእል ዶ ማለት እዩ። Ja, laten wij gaan. Nee, nog even niet. ወይ ድማ Ja, laten wij gaan. Of nee, nog even niet ድማ ክትብል ትኽእል ኢኻ። እምበኣር praat over de toekomst met zullen ድማ diep uitgelegd ንርአ። Wat betekent zullen echt? Wat betekent zullen echt? ቁጽሪ 1 ማለት እዩ። Dus zullen gaat niet zomaar over de toekomst. ብዛዕባ መጻኢ ጥራይ ኣይኮነን ማለት እዩ። Zullen gaat niet zomaar over de toekomst. Het gaat vooral over een beslissing of idee of dit moment, over iets dat daarna gebeurt. Dus እንታይ ዝብል ዘሎ? Het gaat vooral over beslissing of idee of in dit moment, over iets dat jij daarna gebeurt, of ዳሕራይ ዘጋጥም ነገር ማለት እዩ። Dus ድማ ንርአ። Dus jij beslist nu, het gebeurt later. ንስኻ ሕጂ ትውስን፣ maar እቲ ትውስኖ ዘለኻ ሕጂ ኣይኮነን ዘጋጥም፣ het gebeurt later፣ ዳሕራይ እዩ ዘጋጥም። Dat is het grote verschil. እዚ እቲ ዓቢ ፍልልይ። Met andere woorden፣ ምስቶም ካልእ ቃላት toekomst vormen. Dus dat is het grote verschil met andere toekomstvormen. ምስቶም ዝመፁ ካልእ ሓሳባት ወይ ድማ ምስቶም ካልእ ዓይነት ቃላት ዝፈላልዮስ እንታይ እዩ እንድሕር ኢልና zullen? Jij beslist nu, het gebeurt later. Jij beslist nu, het gebeurt እንታይ? Later. Dus kijk naar deze. A, de kernbetekenis van zullen: A, voorstel doen, samen iets plannen. Voorstel doen, samen iets plannen. ብሓባር ምስ ሰባት ሓደ ነገር ክትሓስብ እንከለኻ ማለት እዩ። Plannen ክትገብር እንከለኻ። Plannen ማለት ሓደ ነገር ፕላን ክትገብር እንከለኻ ማለት እዩ። Jij betrekt de anderen. ነቶም ካልእ ሰባት ትስሕቦም ኣለኻ ማለት እዩ። ስለዚ ቁጽሪ 1 ንርአ። Zullen wij stoppen? ሕጂ ንኣብነት ጌም ትጻወት እንተለኻ፣ ቴኒስ ትጻወት እንተለኻ፣ zullen wij stoppen ትብሎ። ካልኣይካ ስለ መሳኻ መጻወቲ ዘሎ። ኩዕሾ ትጻወት እንተለኻ፣ zullen wij stoppen ትብል። ኩላህና ብሓባር ክነቋርጾስ ንኽእል ዶ ማለት እዩ። ወይ ድማ ትጎይ እንተለኻስ፣ zullen wij stoppen? ቀስ ክንብል ንኽእል ዶ? ወይ ክንገድፎስ እቲ ምጉያይስ ንኽእል ዶ ኢኻ ትሓትት ዘለኻ ማለት እዩ ዝኸውን ዘሎ። Maar netjes. Gevoel. Open en vriendelijk ድማ uitnodigen ድማ ነቲ ካልእ ሰብ ትዕድሞ ኣለኻ። Jij betrekt de andere. Dus twee ንርአ። Zullen wij samen bidden? Bidden betekent ምጽላይ እዩ። Dus zullen wij samen ብሓባር እዩ። Bidden ብሓባር ክንጽሊ ንኽእል ዶ ትብል ኣለኻ ማለት እዩ። Yes, je kan. Je kan doen. Dus drie ድማ ንርአ። Zullen wij dit weekend afspreken? ኣብዚ ዝመጽእ ዘሎ ሰሙን ክንዘራረብ ንኽእል ዶ? Zullen wij dit weekend afspreken? እዚ ሰሙን እዚ ክንዘራረብ ንኽእል ዶ? እዚ ቀዳመ ሰንበት እዚ ክንዘራረብ ንኽእል ዶ ማለት እዩ። Zullen wij dit weekend afspreken? ክንዘራረብ ኣብዚ ሰሙን እዚ፣ ኣብዚ ቀዳመ ሰንበት እዚ ንኽእል ዶ ማለት እዩ ዝኸውን ዘሎ። Dus jij vraagt om stemmen. እንታይ ኢኻ ትሓት ዘለኻ? ንሰባት ምርጫ ኢኻ ትህቦም ዘለኻ። Stemmen. Dus zullen wij dit weekend afspreken ክትብሎም ከለኻ፣ ኣብዚ ቀዳመ ሰንበት እዚ ክንዘራረብ ንኽእል ዶ ክትብል እንከለኻ ትሓትት ኢኻ ዘለኻ። Stemmen ድማ ንዕኡ ኢኻ ትህቦ ዘለኻ። እቲ ምርጫ ማለት እዩ። ምርጫ ነቲ ሰብ ትህቦ ኣለኻ። እቲ ሰብ ድማ እንታይ ይብለካ? Oh ja, wij kunnen, of nee, ik kan niet. Nee, ik kan niet. Ik heb een afspraak ክብል ይኽእል እዩ ማለት እዩ። ቆጸራ ኣለኒ ማለት እዩ። Dus jij vraagt om instemming. Dit is gevoel, open en vriendelijk en uitnodigen ድማ እዩ። Gevoel ስምዒት እዩ። Open ድማ ክፉት ነገር፣ vriendelijk ድማ ዕርክነት እዩ። Uitnodigen ድማ እንታይ እዩ? ምዕዳም እዩ። ስለዚ vriendelijkን uitnodigen ኮንካ ትዛረቦ ኣለኻ። ከም ዕርክነት ኣቕሪብካ ማለት እዩ። ከም ሕያውነት en dan uitnodigen ድማ ከም ምዕዳም ኢኻ ትዛረቦ። ስለዚ ንሱ ግና ኣይጥዕመንን ክብለካ ይኽእል። Oh ja, we kunnen ድማ ክብለካ ይኽእል እዩ። እምበኣረይ ንቐጽል። ብዛዕባ ሕጂ ድማ ብዛዕባ date of rustig en warm, respectvol ድማኒ ሕጂ ዝርርብ ምስ ሓንቲ ጓል ክንርኢ ኢና። ቁጽሪ 1 ድማ ንርአ። Zij ንሳ ማለት እዩ። Het is hier best druk. ቆጸራ ገርካ ብሓደ ሬስቶራንት በሎ ድሓን። ሕጂ ኣብኡ ድማ ጽዑቕ ነይሩ። Zij ንሳ ድማ ቁጽሪ 1 እንታይ ትብል ኣላ? Het is hier best druk. ኣብዚ ኣዝዩ ጽዑቕ ኣሎ። Vind je niet ኢላቶ። ኣይመስለካን ማለት እዩ። Vind je niet ከምኡ ኣይረኸብካዮን ማለት እዩ። Druk ኣይረኸብካዮን ትብሎላ፣ ትሓቶላ ማለት እዩ። ንስኻ ድማኒ፣ jij ድማ፣ ja, klopt. Zullen wij ergens rustig gaan zitten? ኢልዋ። Zullen wij ergens rustig gaan zitten? ኣብ ካልእ ቦታ ዶ ህድእ ኢልና ኮፍ ክንብል ማለት እዩ። Twee ድማ ንሳ፣ zij graag eigenlijk ኢላቶ። Graag eigenlijk. Dus ብጣዕሚ ደስ ምበለኒ ማለት እዩ፣ ብደስታ ማለት እዩ። Jij ድማ zal ik even kijken? Zal ik even kijken of daar een tafeltje vrij is? ሓንሳእ ኣብቲ ክሪኦ ዶ ሓደ ጣውላሲ ጥርሑ እንተሃለወ እዩ ዝብላ ዘሎ። Zal ik even kijken of daar een tafeltje፣ tafeltje ማለት ንንኡስታት ነገራት ንጥቀመሉ woorden እዩ። Tafeltje woorden ማለት እዩ። ንኣሽቱ ነገራት ንጥቀመሉ፣ tje፣ tje ገለ እንዳበልና፣ of pje እንዳበልና ንጥቀመሎም ማለት እዩ። Of daar een tafeltje vrij is. ክርኢ ኣብቲ ጣውላ ጥርሑ እንተሃለወ ኢልዋ። ሰለስተ ድማ ንሳ፣ zij ድማ dat is lief, dank je ኢላቶ። እዚ ኣዝዩ ደስ ዝብል እዩ፣ ፍቕሪ እዩ፣ dank je wel ኢላቶ። Dat is lief, dank je wel. Dus analyse. Zullen wij betekent gezamenlijk voorstel. Voorstel እዚ gezamenlijk ሕቶ ማለት እዩ። Zal ik zorgzaam aanbieden? Zal ik ማለት ድማ ክትህብ ምድላይ እዩ፣ ውህብቶ ድማ እዩ፣ aanbieden እዩ። Zal ik ከምዚ ክገብር ዶ? Zal ik even kijken? Aanbieden እዚ ሕቶ ማለት እዩ። ሕቶ። Zal ik even kijken. ከምዚ ውህብቶ ማለት ዓይነት እዩ፣ ውህብቶ። Zullen wij ድማኒ voorstel እዩ፣ ሕቶ ማለት እዩ። Dus heel aantrekkelijk en natuurlijk op een date. ኣዝዩ ጠቓሚ ኣብ ቆጸራ እትገብርሉ ምስ ሰባት ኣዝዩ ጠቓሚ ዝርርብ እዩ ማለት እዩ ዝኸውን ዘሎ። Maakt niet uit wat. ዴት ክኸውን ይኽእል፣ ኣዕሩኽ ክትኮኑ ትኽእሉ፣ ኣዝማድ ክትኮኑ ትኽእሉ፣ ርስቱኽ ቦታ ደሊኹም፣ ያ፣ እሞ ናብ ሓደ ህድእ ዝበለ ዶ ቦታ ክንከይድ ክትብላ ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ ዝኸውን ዘሎ። እምበኣረይ ክልተ ድማ ንርአ ኣሕዋተይ። Werk ስራሕ እዩ። Professional ድማ ሞያ እዩ። Vriendelijk ook, maar vriendelijk ook ድማ ምሕዝነታዊ ኮላይ ማለት እዩ። ጥራሕ ሓደ እምበኣር ንርአ። Collega፣ collega መሳርሕቲ ማለት እዩ። Collega እንታይ እዩ? ናይ መሳርሕቲ። Wij lopen een beetje achter op schema. Wij lopen een beetje achter op schema. ካብቲ ፕላንና፣ ካብቲ ዝሓሰብናዮ ነገር ቁሩብ ተመሊስና ኢና ዘለና ንድሕሪት ማለት እዩ። Jij ድማ፣ ja, dat zie ik ook, dat zie ik ook, እወ ይሪኦ ኣለኹ። Zullen wij eerst de belangrijkste taken doen? Kunnen wij, zullen wij eerst ይብል ኣሎ ሕጂ። ንቕድም እቲ ዘገድስ ዶ ክንገብሮ፣ ንቕድም እቲ ዘገድስ ዶ ክንሰርሖ ማለት እዩ። Zullen wij eerst de belangrijkste taken doen? ቅድም እቲ ዘገድስ ነገር ክንገብሮ እዩ ዝብል ዘሎ። Twee ድማ ንርአ። Collega እንታይ ኢልዎ? Goed idee፣ goed idee፣ ጽቡቕ ሓሳብ ኢልዎ ማለት እዩ። ሽዑ ንስኻ ድማ እንታይ ይብሎ ኣለኻ? Zal ik het overzicht maken en het naar je mailen ማለት እዩ። ኣነሲ እቶም ስኼማ፣ እቶም ፕላናት ሰራሪዐሲ፣ ሰራሪዐ ናብ ኢሜይልካ ክሰደልካሲ ይኽእል ዶ እዩ ዝብሎ ዘሎ። Zal ik het overzicht maken en het naar je mailen? ናብ ኢሜይልካ ድማ ክሰደልካ፣ እቶም ፕላናት ሰሪዐ ናብ ኢሜይልካ ድማ ክሰደልካ ዶ ኢልዎ። Collega ድማ እንታይ ኢሉ? Ja, graag, dank je ኢልዎ። Ja, graag, dank je wel። ሕራይ ጽቡቕ፣ ይቕንየለይ ከኣ ማለት እዩ። Dus analyse, zullen wij ማለት samenwerken ማለት እዩ። Samen ብሓባር ማለት እዩ። Zal ik እንተኾይኑ ኸኣ initiatief tonen እዩ። እንታይ ማለት እዩ? ኣነስ ክገብሮ ዶ ማለት እዩ። ትሓቶ ኣለኻ ማለት እዩ። ሕቶ እዩ። ኣነሲ zal ik ብደስታ ክገብሮ ዶ ማለት እዩ። እምበኣረይ ንቐጽል። ሰለስተ ድማ ንርኢ ኣሕዋተይ። Drie፣ geloof እምነት ማለት እዩ። Rustig ህዱእ ማለት እዩ። Respectvol ድማኒ ኣኽባሪ ማለት እዩ። Diep ዓሚቕ ማለት እዩ። እምበኣር ሕጂ ብዛዕባ ሓደ ዓሚቕ ነገር ክንዛረብ ኢና ማለት እዩ ዝኸውን ዘሎ። ቁጽሪ ሓደ ንርአ። Vriend, ik merk dat ik veel onrust voel lately. ዝሓለፈ ግዜን ዋላ እውን ሕጂ ዘሎን ማለት እዩ። Lately ክትብል እንከለኻ፣ ik merk dat ik veel onrust voel lately እንድሕር ኢልካ፣ ቁሩብ ዝሓለፈን እንዳን ሕጂ ድማ ይስምዓካ ዘሎን ንምባል እዩ። Voel ik lately ትብል። እንታይ ንምባል እዩ ሕጂ ዝብል ዘሎ? ሕማቕ ይስምዓኒ ኣሎ፣ onrust። በቃ rustig ዘይኮነ፣ ህዱእ ዘይኮነ ነገር ካብ ውሽጠይ ይስምዓኒ ኣሎ ንምባል እዩ። እምበኣር jij ድማ እንታይ ክትብል ትኽእል? መሓዛኻ ስለ ዝኾነ፣ dat kan ik mij voorstellen። ኣነ ድማ ገለ ነገር ክብለካ ይኽእል እየ ማለት እዩ። Dat kan ik mij voorstellen. Zullen wij er samen voor bidden? Bidden ማለት ጸሎት እዩ። Dus zullen wij er samen voor bidden? ብሓባር ክንጽልስ ንኽእል ዶ እዩ ዝብሎ ዘሎ። Zullen wij, zullen wij er samen voor bidden? ንሱ ተዓርኩ ኸኣ ክልተ ድማ vriend፣ ja graag፣ ብደስታ፣ ወይ ድማ ja ሕራይ በጃኻ ኢልዎ። Jij ድማ zal ik beginnen? ኣነ ክጅምር ይኽእል ዶ ትብል ኣለኻ ማለት እዩ። Zal ik beginnen? Of wil jij eerst? Kijk, dus እንታይ ኢልዎ? Zal ik beginnen of wil jij eerst? Of ወይስ ንስኻ እውን ቀዳማይ ክትገብር ትደሊ ማለት እዩ። ሰለስተ vriend ድማ jij mag beginnen ኢልዎ። Jij mag beginnen፣ ንስኻ ክትጅምር ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ። Dus እንታይ ኢልዎ? Jij mag beginnen ማለት እዩ። Beginnen እንታይ እዩ? ምጅማር እዩ። Analyse ድማ hier zullen wij እንድሕር ኢልካ verbinden ማለት እዩ። ክትራኸብ ደሊኻ፣ ብውሽጣዊ ጸሎት ክትራኸብ ደሊኻ ኣለኻ፣ zullen wij ኢልካዮ። Zullen wij eerst samen bidden? Voor bidden. Zullen wij verbinden ማለት እዩ። ርክብ ክትገብሩ፣ ብሓባር ክትጽልዩ ንሰማይ ማለት እዩ። Zal ik ruimte laten aan de anderen? Ja, zal ik ማለት ድማ እንታይ ኢልዎ? Zal ik beginnen of wil jij eerst ኢልዎ። Of wil jij beginnen? Dus እንታይ ኢልዎ? Zal ik ማለት ruimte laten aan de anderen፣ ነቶም ካልእ ሰባት ምርጫ ክትቦም ከለኻ፣ stemming ክትቦም እንከለኻ ማለት ትጥቀመሉ። Zal ik beginnen of wil jij eerst ክትብል እንከለኻ፣ ruimte laten aan de anderen፣ ነቶም ካልእ ሰባት ምርጫ ትቦም ኣለኻ፣ ክመርጹ ማለት እዩ። እምበኣረይ ንቐጽል። Vier ድማ ንርአ። Vriendschap ዕርክነት እዩ። Ontspannen ርግኣት እዩ፣ ርጉእነት። En eerlijk ድማ ቅኑዕ እዩ፣ ቅኑዕነት። እምበኣር ቁጽሪ 1 ንርአ። Vriend, nog een keer። ካልኣዩ እዚ፣ ik weet niet zo goed wat ik moet doen። ኣነሲ ኣይፈልጥን እየ እንታይ ክገብር ከም ዘለኒ ይብል ኣሎ። Ik weet niet zo goed wat ik moet doen። Dus ኣነ እንታይ ክገብር ከም ዘለኒ ኣይፈልጥን እየ። Jij ድማ፣ zullen wij er even rustig over praten? Over praten ማለት ብዛዕባ እቲ ዘምጻልካ። ኣነ እንታይ ክገብር ከም ዘለኒ ኣይፈልጥን እየ ይብለካ ኣሎ። ንስኻ ድማ zullen wij er even rustig፣ rustig ህድኣት እዩ። Rustig over praten፣ ብዛዕባኡ ክንዘራረብ ንኽእል ዶ ንምባል እዩ። Zullen wij er even rustig over praten ኢሉ። Twee ድማ ንርአ። Vriend, ja, dat lijkt mij fijn። Ja, dat lijkt mij fijn። እዚ ንዓይ ጽቡቕ ይስምዓኒ ማለት እዩ። Dat lijkt mij fijn። እዚ ትብሎ ዘለኻ ንዓይ ጽቡቕ ይስምዓኒ ማለት እዩ። ወይ ድማ ደስ ኢሉኒ ኣሎ ክዛረበሉ ብዛዕባኡ ማለት እዩ። Jij ድማ zal ik rustig luisteren of wil jij meteen advies? Zal ik eerst luisteren of wil jij meteen advies? Dus እንታይ ድብሎ ደሎ? ኣነ ቅድም ክሰምዓካ ዶ እዚ ናትካ ጸገም ወይስ ድማ wil jij meteen advies? Of wil jij gelijk ኣነ ምዕዶ ክበካ ማለት እዩ። Dus እንታይ ዝብሎ ዘሎ እዚ ምርጫ ይህቦ ኣሎ ማለት እዩ። ምርጫ en respectvol። Dus zal ik eerst luisteren of wil jij meteen advies geven of advies willen, weet je? Dus drie ድማ eerst luisteren, alstublieft ኢልዎ። Dus እንታይ እዩ luisteren ክገብር እንድሕር ኢልና eerst luisteren ምስማዕ እዩ። Alstublieft ከኣኒ በጃኻ ማለት እዩ። Dus zal ik eerst luisteren ኢልዎ። Of wil jij meteen advies? Of wil jij ቀዳማይ ምዕዶ ይብሎ ኣሎ ማለት እዩ። ሕጂ እቲ vriend እንታይ ኢልዎ? Eerst luisteren፣ በጃኻ ቀዳማይ ስምዓኒ። ናተይ ጸገም ክዛረብ እሞኒ ሓበሬታ ሽዑ እንተለካ ወይ ድማ advies ወይ ድማ ማዕዳ እንተለካ ድማ ክትበኒ እዩ ዝብሎ ዘሎ። እምበኣር እንታይ እያ ሕጂ analyse ንርአ። Zullen wij እንድሕር ኢልዎ veilig gevoel። Veilig gevoel ማለት ንዕኡ ከም ዝሃድእ ትገብሮ ማለት እዩ። ብሓባር ትብሎ ኣለኻ። ብሓባር ከምዚ ንግበር፣ ብሓባር ከምዚ እንተጌርና ዝሓሸ ነገር ይኸውን። በይንኻ ግና ዝፍታሕ ነገር ብዙሕ ከም ዘየለ ኩሉ ሰብ ዳርጋ ይፈልጦ እዩ። Zullen wij veilig gevoel። Zullen wij እንተኢልካ ንሓደ ሰብ ማለት እዩ፣ ደስ ይብሎ። Zal ik እንድሕር ኢልካ ድማ respect voor grenzen። Grens ዶብ እዩ። Maar respect voor de grens. You have to respect for the grens of others. Dus ነቶም ካልእ ሰባት ዶቦም ክትሕልወሎም ኣለካ። Maakt niet uit wat። ዝኾነ ክኸውን ይኽእል፣ ቴሌፎኖም ክኸውን ይኽእል፣ ዶብ ኣለዎ ማለት እዩ። ንሓደ ሰብ ከድካ ዝኾነ ቴሌፎን ክትርኢ ኣይትኽእልን ኢኻ። ስለዚ ናቱ gevoel ትብሎ ኣለኻ ማለት እዩ። ተሕርቆ ኣለኻ። Respect voor de grenzen ማለት ናይ ዝኾነ ሰብ ዶብ ክትሕልወሉ ኣለካ ማለት እዩ። Dus ኣብቲኣ እንታይ ኢልዎ? Zal ik eerst beluisteren of wil jij meteen advies? Wil jij meteen advies? እንታይ ማለት እዩ ሕጂ? Zal ik respectvol voor de grens? ንቕድም ክሰምዓካ ዶ ናትካ ጸገም ወይስ ንስኻ ክትነግረኒ፣ ወይስ ኣነ ማዕዳ ክበካ ማለት እዩ? ወይስ ንቕድም ኣነ ማዕዳ ክበካ ንምባል እዩ። እምበኣረይ ንቐጽል ኣሕዋተይ። Zullen wij እምበኣረይ ሕጂ፣ ik፣ hij፣ jij፣ zij፣ wij፣ jullie እንዳበልና፣ ብኣቶም ከዓኒ ሓሳባት እስከ ንስራሕ። Zullen እምበኣር ንርአ ቁጽሪ 1፣ ik zal komen። Ik zal komen ማለት ክመጽእ እየ ማለት እዩ። Ik zal komen፣ ክመጽእ እየ። Jij ድማ jij zal leren፣ ክትመሃር ኢኻ ማለት እዩ። Jij zal leren። 3 ድማ ንርአ፣ hij zal helpen። Hij zal helpen፣ ክሕግዝ እዩ ማለት እዩ። Hij zal helpen። 4 ድማ ንርአ፣ zij zal bellen፣ ክትድውል እያ ማለት እዩ። Zij zal bellen፣ ክትድውል እያ ንምባል እዩ። 5 ድማ ንርአ፣ wij zullen winnen። Wij zullen winnen፣ ክንዕወት ኢና ማለት እዩ። Wij zullen winnen፣ ክንዕወት ኢና ማለት እዩ። Jullie zullen zien፣ ክትሪኡ ኢኹም ማለት ድማ እዩ። Jullie zullen zien፣ ክትሪኡ ኢኹም። Zij zullen beginnen ድማ 7 ክጅምሩ እዮም ማለት እዩ። ክጅምሩ እዮም ንምባል እዩ። እምበኣር ሕጂ ናይ መወዳእታ ብዛዕባ zullen ንርአ። ቁጽሪ 1 እምበኣር ንርአ፣ aanbod hulp aanbieden፣ ሓገዝ ምቕራብ ማለት እዩ። Jij bent bereid iets te doen፣ ሓደ ነገር ክትገብር ተዳሊኻ ኣለኻ ማለት እዩ። ቁጽሪ 1 እምበኣር፣ zal ik de was doen? Zal ik wat? De was doen። እቲ ምሕጻብ ማለት እዩ፣ was። ኣቑሑት ክሓጽብ ዶ ማለት እዩ። ንኣብነት ሰበይቲ ካብ ገዛ ኣቑሑታ እንዳ ኣቑሑት መሊኡ እንተሪኢኻዮ፣ zal ik de was doen? እቲ ኣቑሑትሲ ብደስታ ክሓጽቦ ዶ ማለት እዩ። Zal ik de was doen ትብላ ኣለኻ። ንሳ ትሓታ ኣለኻ፣ keus ንዓኣ ትህባ ኣለኻ ማለት እዩ። ምርጫ ንዓኣ ትህባ ኣለኻ። 2 ድማ ንርአ። 2፣ zal ik jou helpen? ክሕግዘኪ ይኽእል ዶ ማለት እዩ። Zal ik jou helpen? ክሕግዘኪ ይኽእል ዶ? 3 ድማ ንርአ። Zal ik jou straks bellen? ንኣብነት ኣብ ሓደ ነገር ኣለኻ፣ ትሰርሕ ኣለኻ፣ ሓደ ሰብ ይድውለልካ። Zal ik jou straks bellen ትብሎ፣ ኣልዕል ኣቢልካ፣ zal ik jou straks bellen of zal ik jou terugbellen ትብሎ። ወይ ድማ ተመሊሰ ክድውለልካ፣ ዳሕራይ ተመሊሰ ክድውለልካ ይኽእል ዶ ትብሎ ኣለኻ ማለት እዩ። እቲ keus aan hem geven። Dus ንዕኡ እቲ ምርጫ ትህቦ ኣለኻ ማለት እዩ። Jij legt de keus bij de andere mensen. Dus ምርጫ ንሰብ ትህቦ። Dus zal ik jou helpen, zal ik jou bellen, zal ik jou terugbellen እንዳበልካ ንሰባት ምርጫ ትህቦም ማለት እዩ። Jij legt de keus bij de andere. Gevoel is goed. Goed voor de gevoel, goed voor de zorgzaam en goed voor de beleefde. Dus ንስምዒት ጽቡቕ እዩ ከምኡ ምባል፣ ንzorgzaam ንጽቡቕ ርክብ ድማ ጽቡቕ እዩ። Beleefde ነቲ ፍቕሪ ኣብቲ መንጎኹም ዘሎ ድማ ጽቡቕ እዩ፣ እዚ ከም ዝዋት ማለት እዩ። 2 ድማ ንርአ። 2፣ beslissen op het moment zelf, jij kiest spontaan. Beslissen op het moment zelf, jij kiest spontaan. Dus dat betekent is, beslissen op het moment betekent ሽዑ ንሽዑ ክትውስን ከለኻ ማለት እዩ። ሓደ ምርጫ ግዴታ ክትመርጽ እንከለኻ። ንኣብነት één እንድሕር ኢልና het regent, ik zal een paraplu pakken ትብል። ማይ ይሃርም ኣሎ። Het regent. ኣብ buiten ማይ ይሃርም ኣሎ። Dus ik wil naar buiten gaan. Ik zal een paraplu pakken. ስለዚ ብደስታ ጽላል ከልዕል ይደሊ ማለት እዩ። Ik zal een paraplu pakken. Dus ik zal, jij nu antwoorden. Jij moet nu antwoorden. De beslis ontstaan nu. እቲ ምርጫ ሕጂ እዩ ኣጋጢሙ ዘሎ፣ ሕጂ ድማ ትመርጾ ማለት እዩ። De beslis ontstaan nu. Beslis ምውሳን እዩ። Ontstaan ከዓኒ ሕጂ ተፈጢሩ ዘሎ ነገር ማለት እዩ። Nu ከዓኒ ሕጂ እዩ። Drie ድማ ንርአ። Belofte, belofte. Jij spreekt iets uit voor de toekomst. ንስኻ ንመጻኢ ክትዛረብ ደሊኻ ኣለኻ። ሓደ ነገር ክትዛረብ ግና ኸኣ ንመጻኢ እዩ። Dus ሓደ ንርአ። Ik zal er voor je zijn. ኣነ ንዓኺ ኣብኡ ኣለኹ ማለት እዩ። Ik zal er voor je zijn. ኣነ ንዓኺ ኣብኡ ኣለኹ ትብል ኣለኻ። Twee ድማ ንርአ። Ik zal mijn best doen. Ik zal wat? Mijn best doen. ንኣብነት ሓደ ስራሕ ትሰርሕ ኣለኻ። ስለዚ ጽቡቅ ጌርካ ግበሮ ገለ ይብሉኻ። Oh, ik zal mijn best doen. ኣነ ናተይ ዝጸበቐ ዝብሎ ክገብር እየ ትብል ኣለኻ ማለት እዩ። Drie ድማ ንርአ። Wij zullen dit samen oplossen. Oplossen. Wij zullen dit samen oplossen. ሓደ ጸገም ኣጋጢሙ ንኣብነት ኣብ ስራሕኻ። Oh, nee, geen probleem. Wij zullen dit samen oplossen. ብሓንሳእ ኮይና ክንፈትሖ ኢና ማለት እዩ። Oplossen ምፍታሕ እዩ። ሓደ ነገር ክትፈትሖ እንከለኻ ወይ ድማ ክትሓስበሉ እንከለኻ እዩ። Dus wij zullen dit samen oplossen ትብል። Dus sterk emotioneel geladen woord vaak gebruikt in het religieus ook. Relatie, geloof en vriendschap zelfs. Dus in christelijk context hoor je dit ook veel. Ik zal je niet verlaten. Dus ኣምላኽ ኩሉ ግዜ ኣነ ኣይገድፈካን እየ ይብል። Dus ከምኡ እዩ ዝብል ዘሎ። In christelijk context hoor je dat ook veel. Dus ኣብ ናይ ክርስትያን መጽሓፍ ቅዱስ ብዙሕ ግዜ እትሰምዖ ኸኣ እንታይ እዩ እንድሕር ኢልና፣ Ik zal je niet verlaten. ኣነ በይንኻ ኣይገድፈካን እየ ዝብል እዩ። Ik zal je niet verlaten. በይንኻ ኣይገድፈካን እየ ድማ ንረክብ ኢና። ብዛዕባ zullen ከመይ ጌርካ ትዛረብ እምበኣረይ ኣብዚኣ ወዲእና ኣለና። Part 2 ድማ willen ወይ mogen worden ድማ part 2 part 3 እንዳበልኩ ከምጽኣልኩም እየ። እዚ ኣገዳሲ ስለ ዝኾነ ኣንውሕ ኣቢለዮ። እምበኣር ኣሕዋተይ ሸር፣ ላይክ፣ ኮመንት ኣይትሕመቑ ኢኹም። ንሎሚ ዝበልክወን እዚአን እየን ነይረን። ሰናይ መዓልቲ።